Aduh, Ayang Draw punya anak lembek banget sih. Tapi kepalanya keras. Assalamualaikum. Mari, Pak Dokter. Ya. Salam. Meng nih dokternya. Ah, kelamaan lo. Anak orang keburu kok itu. Ya kan jemputnya pakai motor, kalau kapal jet cepet. Ah, Ini saya jadi meriksa apa enggak nih, debat terus? Ya jadi dong, Dok. Percuma dong gagang sapu jemput. Ah, udah ditolongin masih ngeledek aja. Gue udah beli krem penumbuh rambut. Ntar kalau misalnya udah numbuh rambut nggak bisa ngatain, mau lihat nih. Hah, ngapain gue lihat? Lo lihat aja sendiri. Eh, Dok. Eh, mana? Dokter. Gimana sih ini? Aduh. Dokter diperolok-olok begini. Maaf, maaf, maaf. Bangun, bangun, bangun. Dokter nih, dokter. Angkatin, Meng. Dokter apa cucian minta angkat? Dokter dia. Bisa aja. Eh, Dok, eh, Dok. Jadi penyakitnya Mbak Sri ini termasuk penyakit langka di tahun ini. Penyakit langka? Dan belum ada obatnya. Belum ada obatnya, Dok. Ya, begitulah. Mami. Emang penyakitnya apaan, Dok? Mami bisa disembuhin kan? Insya Allah. Asalkan semuanya ikhlas. Dok, mohon maaf lahir batin ya. Ini kata-kata ikhlas ini bagaimana maksudnya, Dok? Maksudnya kalau misalnya si Sri kagak ketolong begitu kita perlu ikhlas? Mami. Abang, gitu banget sih ngomongnya, Bang. Dokternya ngomongnya kagak jelas. Tapi kesian tuh si Anwar. Eh. Eh. Jangan bisik, dokter mau cerita lagi nih. Rumah gue begini. Udah tenang. Oh, oke. Tuh, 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 tuh mau ngajak nyanyi. Jadi begini ya. Gimana? Ya ilah, begini bagaimana sih? Dia malah diem. Lama, dokter. Iya, ih. Apa masih nungguin saya tadi ngomong? Oh.